Dimawandito wabwinonso lero pa 29 January 2026 kukulandirani program ya Morning Coffee Live News pano pakanema wanditu siwinanso yayi tukamba nditu kanema mene wa GBS Your Family TV. Tom Kamanga de dzina langa nditu yayi ndi okondwa kuti yayi lelonso nditu chauta walolanso kuti yayi tikomane tigawane nditu ziwiri zitatu za nkhani zomwe nditu zachitika mdziko lino la Malawi ngakhalenso kunja nditu kwa dziko lino and ndi mawaso nditu wokoma ponena kuti yayi ndi mzanga amene Romeo Khazika kumakita kumeneko amenenso nditu akuonetsetsa kuti zonse zikhalenso nditu zikuyamba bwino amene zayambira tere and kunjako nditu kuone kuti lero nditu yayi kukhalebe nditu dzuwa kuone kuti dzuwa nditu latuluka kale yes sindikudziwa kuti madera enawo nditu kuti kumene kwanso nditu nyengo zili motani situzimveka kuti ngakhale mvula tikuyira ndita yochuluka nditu madera ena koma madera ena zokhala ngati kuti mvula imeneyi nditu ndi a prayer point kuli nditu ng'amba makamaka kukamba nditu madera ngati Mangochi imeneko tikuzikuveka kuti yayi dzuwa nditu lukhangati kuti nditu ndi imene lakhanga lakula msinkhu kumeneko yes tingopemphera chauta kuti yayi agwetsebe mvula kuti zomerazi nditu zomwe mwadzala kumeneko zisachitofika pokuti zafa yayi zichite survive and yayi tione nditu nkhani zomwe tili nazo nditu katika maprogram potengera kuti ndabwera mochedwerapo tinayi ndi mavuto nditu yayi amakina kuti yayi limwina tikhoza kulowa nditu live mtsiku lale komabe ndiyamikirenso nditu technical team yomwe nditu yayi inali pa ground kuthamanga kuonetsetsa kuti yayi zina nditu zikonzeke bwino kuti inenso nditu ndikhoza kufikirani mawalero. So let's go straight to Time 360 Malawi online platform tuone tu pamenepa pali nkhani zotani makamaka tiyambe nditu kuona front page ya the daytime newspaper kuti ili ndi nkhani zotani mamenewo. And the main headline here says make yet to move as a deadline looms. Yeah, Mumba Kabwira failed to take pre. Yes, many person did say makosana many one did dzulo anakaonekera ndi kubwalo la milandu makamaka la magistrate kuti akatenditiya kumvomera kapena kukana mlandu yomwe nditu boma nditu linawatsekulira. Yeah, so zikuyanga kuti isizinatheke kuti nditu yakhoza kuonekera nditu kubwalo la milandu. Of course anafika dzulo kumano we're going to give more of it as we are still proceeding with the program. And Malawi needs 71 billion kwacha for hunger relief. Imeneso nditu ya ndi mutu wankano ndi pamenepa committee delays ACB DG recruitment. Yes, zimene ziso nditu ndi nkhani zomwe nditu zili pa front page ya the Day Times newspaper mutsiku lalero. And bwanji tionenso kuti back page ya the same newspaper ini nkhani zotani tukamba nditu imene the Day Times newspaper lero pa 29 January yes 2026. And the main headline hunger should be hunter for BB coach starts. Yeah, 16 apply for Bullets coaching job, two locals only. Yeah, I could see the face of the former Frames captain, yeah, Innocent Tawari. It seems that Nayeso Nditu is among of the list one of the coach who have applied for the BB Nyasa Big Bullets, I should say, coach. Yeah, so tikati kuona kuti izikazi ziri motani. Yes, Zambia club signs the KB striker. Yeah, kana guess apa Yukutero. It should be nditu ndizeri rinkoma. Na kufrani mongo chita motsuzumira. Zikanga ndizeri rinkoma nditu ya wasaina ku Dynamos Football Club kumene ku Zambia. Yes, it's a great news for KB team. Yeah, my team achisirikali they cannot export player. Woti. Yeah, my team muna ni team zenaga. Yeah, team winner yose nditu ikoza wanitsa. Zimangotengera rumwayi nditu ma negotiations and my team zenande nawo zaenda motani. Yeah, so that's about the story. And bitter sweet result for Baba Tunde. Yeah. Igurero Sobamenevo Kanyenda Barrio to be beamed live.
ya nkhani yakenso ndithu kutero pamenepo SAF to host Mukulu under 21 netball cup final. Yeah, so back page ya the daytime newspaper ini nkhani zotere mawa meneo and tione tsopano nkhani zina pakuti zikuti motani. Yes, titaona ndithu kuti front page ya the daytime newspaper komanso back page ya the daytime newspaper ili nkhani zini nkhani zotani. Yes, nduna yona za maboma ang'ono ndi chitukuko cha midzi ya Ben Pili apempha ndithu yayi makhansala ndi aphungu akunyumba ya malamulo m'boma la Tcholo kuti agwirane manja ndi adindo osiyanasiyana kuti apindule kuchokera ndithu ku zitukuko za boma. Yes, Ben Pili ndithu anena izi lachitatu m'bomali pomwe amakumana ndi ogwira ntchito yes ku konsoloyi. Yes, ndunayi yati ndi cholinga cha boma kuti zitukuko zifikire paliponse kutsatira ndithu ndalama za mthumba la CDF zokwana 5 billion kwacha zomwe ziyambe ndithu kugwira ntchito mu ndondomeko ya zachuma ya 2026 2027. Yes, iwo achenjezanso onse omwe amapezeka ndi ethu akuchita zakatangale ndi ziphuphu pa nkhani ya ndalama za boma kuti lamulo lizagwira ntchito. Yeah, so that's about the story. It's clear. Yeah, it's loud and clear. Yeah, nthambi yona nthambi ya boma yona ndithu zachilengedwe ya map ya lamula company ya Prescan Limited kuti iyambe ndithu yayimitsa kayi ntchito zake m'boma la Chikwawa kamba kophwanya ndithu ndondomeko zina za kasamalidwe kachilengedwe. Yes, mwazina map yaunikirapo nkhani yokhudza nyasi zomwe kampani ndithu imataya pamalo ena m'bomali zomwe ndithu ati ndi zimaononga chilengedwe komanso kuyika umoyo wa anthu okhala mozungulira pa chiopsezo. Yamalingana ndi kalata yochokera ndithu ku nthambiyi kampani ya lamulidwanso kuti ipereke ndalama ya chipukuta msozi kwa anthu okhudzidwa komanso kuchotsa nyasi zomwe imataya ndithu pamalo ena mdera la mfumu yayikulu ndithu Katunga m'bomali. Yeah. Kuphatikizapo apo Prescan yalamulidwa kuti ionetsetse kuti yabwezeretsa ndithu mchimake zachilengedwe zonse zomwe zinaonongeka kamba ka nyasizi. Yeah, koma ngakhale izi zili chomwechi magulu okhudzidwa motsogozedwa ndi mabungwe omenyera ufulu wa anthu SDAID komanso Citizen League apitirirabe ndi chilinganizo chawo chokachita mbindikiro ku kampani. Yeah, so nkhani yake ndithu ndimene yes amene wandithu yayi amepa alowererapo so pa nkhani imene ndithu yayi yakhala ndithu yukhangati kutengabe masiku ochulukirapo manga kusamvana komwe ndithu wakhala ndithu kwabuka pakati pa company imene ya Prescan Limited ndithu ndi anthu amene makhala madera ozungulira the company. Yeah, so nkhani yake inavuna kunena kuti company imene yes imakhala kupanga ndithu ma productions osiyanasiyana koma vuto ndinena kuti imakhala ikuchita ndithu drain ma waste ake amakhala kupita ndithu kumalo amene akukhala ndi zinthu zake zikukhanga kuti zokhanga ndithu zama ethanol zamphamvu zini mphamvu more like zini ma spirits yonje so zimakhanga zikuononga nthaka komanso kuononga zomera ingakhalese na madandaulo kuti malata awo so makhanga kuti yayi akuchita ndithu dzimbiri because of mphamvu ya ma waste amene amachokera ku company imene. So ngakhale ndithu panali ndithu yayi kupereka ndithu madandaulo amene samamveka kufikira ndithu sabata zingapo taona ndithu mabungwe omenyera maufulu ngati SDAID kulowererapo. Yes, so now it has reached a point whereby amene wamepa yes alamula kuti asiye kugwira kayi ntchito kufikira kuti alongosole mavuto amene alipowa. Yes, so zimenezi ndi zinthu zomwe zimakhala zochitika ndakapanganso comment imeneyi ndithu should be masiku ambuyo mprogram omwe makampani ambiri amene amakhala kupanga ndithu manufacture zinthu zosiyanasiyana amakhala kupanga zimenezi. Yeah, ndipo saganizira miyoyo ya anthu yomwe ndithu ikukhala mozungulira kampani imeneyi amakhala ndi makani kwambiri mwina potengera kuti anthu omwina amaona kuti alibe ndalama kuti mwina akhoza kugula lawyer akhoza kupanga chani nde amakhala ndithu kuti samva dandaulo la anthu posatengera kuti
umoyo wa munthu ndimene makhala ofunikira, and anthu one amene anali the first settlers akumeneko kampani yachito kuwapeza anthuyo. Yeah, so zimakhala zolakwika kwambiri. Yes, so and china makhala makampani mwina asali kumalo kuti mwina anthu anditi komukhala anthu. That's why mwina azathu ena makhala makampani makhala kumalo awo. Yes, makhala panga manufactures into azikhala kumalo awo. Yeah, kumwe ndithu yayi kumeneko ndithu sikungamakhala zinthu ngati zimene zizi. Yeah, so ngati kampani kukhala kumanyumba kamene upezeka ndithu kumalo komwe kuli anthu chikufunika tizionetsetsa kuti chisamaliro cha wanthu umoyo wa anthu zachilengedwe zodi sizikuonongeka malingana ndithu ndi ma productions awo. Yes, abaso pali nkhani zina pa zomwe tiziona pa ndithu pa Times Online. The Malawi Electoral Commission says empowering voters with accurate and timely information is central to the success of the March 17 by-elections. MEC Commissioner Limbikani Kamulongera made the remarks during the opening of a training program for constituency civic and voter education assistance CCVEAs held at Mponera in Dowa district. Yeah, Kamulongera said civic education plays a critical role in helping voters understand electoral processes, warning that shortcuts in voter education can negatively affect public confidence in elections. Yes, she highlighted that strengthening the capacity, confidence and commitment of CCVAs will ensure that citizens receive clear guidance at all stages of the by-elections before, during and after the election. So that's about the story, and tuone benditu nkhani zina pakuti zikuri more time. Yes, I know Kutimina Lamia is continuously also giving the pictures of some of the stories that I'm reading from the Times Online page. So nkhani yomwe makamba nditindi never. Nkhani yomwe kunena ntambi yona yaboma yona za chilengedwe ndichiyamepa. Yana mwana nditu mkoza kuona pasipo nditu chituze cha nyumba yomwe nditu ili one of ndiko zina kuti nyumba imodzi imene nditu kulandira zinyasa zomwe zikuchokera nditu ku Prescan limited company. Yeah, mukhoza kuona nditu kuti yayi umoyo wa anthu limene pangovuta. Yeah, ngovuta pamenepo even anthu failing even kuti achiziyenda bwinobwino. Yes, kuona kuti madzi ake ndithu akuda, so the madziwa ndithu they are not normal water. Yeah, so tione benkhani zinapa kuti zikuti motani. Anthu anayi mwa asanu omwe anagwidwa ndithu masiku apitawa poganizidwa kuti akukhudzidwa ndi nkhani ya Mausamantha Zakaria ochokera ndithu mboma la Dowa omwe anali ndi khungu la chilalubino avomera ndithu milandu yonse yomwe bwalo la milandu ndithu la mkuku la magistrate lawapeza nawo. Yes, milandu yomwe anthu wandithu avomera ndi monga kulowa m'manda, kufukula m'manda, kupezeka ndi mafupa mwa milandu ina. Yes, ambali ya omanga achotsa ndithu anthu atatu pa mlandu kuphatikizapo ndithu Nyakwawa Nkhombera ponena kuti sakukhudzidwa ndi nkhani. Yeah. Oyimira boma a Ian Mtaba apempha ndithu bwalo kuti liwapatse masiku 10 kuti ayambe kubweretsa ndithu mboni zawo kwa anthu awiri omwe akana milandu yawo, komanso kuti ayambe kubweretsa umboni wawo pa za anthu omwe avomera milandu yawo. So yomwe ndithu ikupa. Yes, so that's what the story is saying, kuti yayi anthu aja ndithu anamangidwa 5. Yeah, akhanga kuti yayi amaganiza kuti yayi nalowa m'manda akafukula ndithu manda a munthu wa khungu la chilalubino. Yes, avomera ndithu milandu yomwe ndithu yayi boma lawatsekulira. Yeah, so that's a way to go. Potengera kunena kuti nakampanso ndithu last year should be yesterday kunena kuti anthu afunika ndithu afotokoze bwinobwino kuti kodi amawatuma ndani, kodi zinthu zimene zimakhala zikupita kuti, who are the buyers. So zimenezi zithandiziranso kuti makaplets enieniyo ndithu agwidwe. Yes, ndakagwidwa ndithu amene wandithu alandire chilango and ndikhulupiranso kuti mchitidwe umenewo ukhoza kuchepa. Minister of Transport and Public Works Jabi Muhango has summoned
Jiangxi Construction Engineering Company Limited, warning that they will be fired if they miss the July 2026 deadline for the rehabilitation of Msipe Liwonde Road project. The project is currently at 16% physical progress, with 70% times elapsed. Yeah, speaking yesterday when he toured the road construction project, the minister has also demanded that the contractor to deliver quality work and meeting the deadline, arguing that the project's funds are already available. Yeah, so meanwhile, Director of Major Projects at Roads Authority, Engineer Joel Longwe, has attributed the slow progress to relocation of services like Mpira Balaka scheme, Southern Region Water Board, and houses, among others. Yeah, so that's about the story. Allow me this time to be on the Twitter by Nation Publication Limited online. To honest about many bankani kuti morani maomeneo. And many person on the we should start by appreciating to the front page of the Nation Publication Limited newspaper. Kuti inininghani sotani. History rims for answer. Yes, echoes of trouble should be troubled coexistence emerge between APM and Vice President. Yeah, VP says can't question President. OPC dismisses tension ascensions. Yeah, so nkaniza going to apango kaniziridwa malinga ndi the headline on the Nation Publication Limited newspaper. Kuti pakanga kuti pali kusamvana pakati pa president kumasa vice president awo ingakhalenditi vice president ayankhautira no sanga 22 apanga question president yes kumanso nditi amene wanditi OPC ukhanga kuti ayi kunena kuti ayi zimenezi nditi it's not true. Yeah, it's not true. Yeah, so nkhani zake nditi zili motere pamenepa. Parliament mum on Commission's South Africa trip. Yes, ikutero ndithu pamenepo. Yeah, ndikhanga kuti ya pali kuganiza doni muna ndithu ma commission ijeni ndithu ma member ayena ndithu nikuma commissions ena a parliament South Africa ndithu kumeneko. Yes, and employers propose 25% minimum wage hike. Yeah, zikhanga kuti nawonso ndithu amene amakhala akulimbidwa ntchito bungo limene imene anthu olimbidwa ntchito they are proposing kuti pakhale ndithu kuwezedwanso kwa masalary ndi 25%. Kuma ndikodi ndizogwira. Yes, malingana ndi mmeneso tikuona kuti it's not regarded unaso boma pompano ndithu yukuchita nditi yayi yukuchepetsanso malipiro a anthu ena akugwira ntchito civil service. Yeah, so tikati kuona kuti zikho ziende motani zimenezi they were still proceeding with the program. Yes, I don't know what he just oversight any page just on the two. Yeah, tower. I don't know what is a car in the branch. They still phone the two the front page manager department. Yeah. Yeah. Abaso can you court Chids state in Mumba Kabwira case. Yeah, nkani zake nditi zikutera pamenepa zimenezi ni nkani zimezi pa front page ya the Nation Publication Limited newspaper, and on the back page again so ndithu ikunyamula nkhani zotani maomeneo. Bullets dare local coaches as only 2 Malawians apply for head coach. Yeah, CAF to ban goalkeepers towels. Nkani yake so ndikutera pamenepa. Football regions beam live Kanyenda's funeral. Farm commits to complete beach soccer stadium project. Yeah, so nkani zikuenda pamenepa nditi. Yeah, zikuenda modern nditu pa back page ya the Nation Publication Limited newspaper mutsiku la lero. Tionese nkani zinapa kuti zikuti motani. Yes, pamenepa. Malo odutsirapo ongoyembekezera pa mlatho wa Mpasadzi ku Kasungu adzadzidwanso ndi madzi kutsatira mvula yomwe yagwa ndithu dzulo mderali. Yeah, and the senior chief Mpomwa mwini mtunda wa derali anauza ndithu Nation online madzulo ndithu wadzulo kuti mlatho ndithu sunakokoloke koma madzi adutsa pamwamba. Yes, malingana ndi bungwe loona za misewu mdziko muno la Roads Authority,
padakali pano ndithu magalimoto sakudutsanso pa malopo ndithu. Yes, bungwe lati akatswiri awo wazomangamanga komanso ochokera ndithu ku matoto angel alikali ndithu pamalowa kuti aunikipo bwinobwino, komanso ndithu kudikira kuti madzi adeke. Yes, asayambe ndithu ntchito yobwezeretsa ndithu zonse zomwe zipezeke kuti zaonongeka ndi madziwa. So that's about the story. And tionebe ndithu nkhani zosiyana-siyana pamenepa kuti zikuti motani. Nchalo police in Chihuahua have arrested 2 suspects for allegedly being found in possession of 2 live pangolins, 2 pieces of raw ivory and pangolin scales. Chihuahua Police Station Public Relations Officer Dixon Mademba confirmed the development, identifying the suspects as Kingsley Kabilingana, 46 of age, of Jumba Village under Traditional Authority Ganya in Cheo District, and Bones Zambana, 50 years of age, of Labu Village under Traditional Authority Masaje in Chihuahua District. Matemba said detectives from Chalo Criminal Investigations Department CID arrested the duo on January 27, 2026, yes, at Miseufolo Trading Center. Yes, he said police received a tip that the suspects were offering the wildlife products for sale, prompting officers to move in and effect the arrest. Yes, so meanwhile, the live pangolins have been handed over to Majeti Wildlife Reserve for safety custody. The suspects are expected to appear in court once paperwork is completed to face relevant charges. Yeah, so nkani ya zake ndithu nkumadero. Nkani za pangolini, it has been a story, yes, kuchokera ndithu padzana lija. And yeah, kufika ina maifika pa maimba nyimbo kuti pangolini yanjani kuti nyama ndithu yotetezedwa kwambiri. Yeah, kumano poti anthu nthawi zina amanena kuti munthu ngopya nthawi zina munthu amalowera komwe angere ngakhala kuthawako. Munthu ngovuta kuopya. Yeah, so regardless, ndithu ma arrest amene akhala kuchitika, ma stiff court punishments, sentences amene ndithu akhala kutulukira akuoneka kamba kanthu amenenso ndithu amakhala kupalamula milandu ngati imene anthu sakubwera mbuyo yayi. Yeah, so the good part is anthu agwidwa, and the live 2 pangolins have been handed over, yes, to the Majete Wildlife kuti imene kwasa ndithu zikasungidwe. Komano nkhani yomweyo basi lamulo ligwire ntchito. Yeah, no, izizi ndithu ndi amakhala ndithu ma species amene ndithu yayi amakhala kuti suti ndochulukirapo yayi. These are protected species. Yeah, so kungoti tiyambe kugwira mwachoncho ndithu ndekuti zitha will not have pangolins anymore in this country. Yeah, so nchifukwa chake ndithu malamulo amakhala very very tough kwa anthu amene akupezeka ndithu ndi zinthu ngati zimene zima protected species. Chifukwa chonena kuti ndi nyama zimene zimakhala kuti sizilipo zochulukirapo, ndi anthu ngati akuzipanga ndithu akuzigwira kumazipanga kaya hunt, ndekuti zikatha dziko limakhala kuti ndithu laluza. Kumakhala alendo ena, yeah, I just want to go to Malawi tikaone tima pangolins, live pangolins. Yeah, so anthu aja kubwera kuno. Yes, you know, nkhani imene ya ma forex, yeah, imakhala ndithu imenepo ndithu izikuteka ndithu. Yeah, nde anthu ngati amene amakhala akubwezeretsa ndithu nkhani za tourism kapena zokopa alendo m'mambuyo. Yes, tionenso ndithu nkhani zina kuti the Malawi Electoral Commission has introduced targeted measures to reduce the high number of void voters recorded in Mangochi district during the September 16th, 2025 general elections, where 11,029 votes ballots were declared invalid. MEC Director of Media and Public Relations Sangwani Mafuriwa said the commission has intensified voter education ahead of the Mikongo Ward by-election through door-to-door campaigns, community meetings, and engagements with traditional and religious leaders. He added that MECA is also using radio programs, round hearers, SMS alerts, and simplified voter education materials to improve understanding of correct ballot making. Yeah, so nkhani zake ndithu zikutero kulibongo mene la MEC kuonetsetsanso kuti ya mwina pasakhale ndithu kuonongeka kwa mavoti kapena njira zina ndithu zomwe zikuzapangitsa kuti
mavuto ena ake ndithu asakhale owerengedwa bwinobwino. Ndithu kwena ndi ma awareness ochuluka kuti anthu aphunzitsidwe how kuti azaponyere voti pa nthawi ngati imeneyo. So nkhani zake ndithu zikutero pamenepo. Yes, apolisi mchigawo chakumwera agwira ndithu abambo 6 omwe akuwaganizira kuti akhala akuchita za umbanda ndi umbava m'madera ndithu a Namiwawa komanso Chapima Heights mu mzinda wa Blantyre. Wachiwiri kwa mneneri wa polisi ku chigawochi Mai Beatrice Mikuwa ati anthuwa ndithu ndi Eliot Khumukire azaka ndithu 46 mudzi ndithu wa Nkhumukire mfumu chimaliro mboma la Tcholo Richard Fortinala Banda ndithu azaka 50 mudzi ndithu wa Salanje mfumu Nsambwe mboma la Tcholo Anderson Malidado azaka 52 mudzi wa Nadzadala mfumu ndithu Nsambwe mboma lomweli la Tcholo. Mike Beaton azaka 41 mudzi wa Makalani mfumu Somba mboma la Blantyre. Charles Nangware azaka 38 mudzi wa Kabwere mfumu Mwambo kuzomba komanso Enoch Davison azaka 28 mudzi wa Sekakhomo mfumu General mboma la Zomba. Yes, iwo ati oganiziridwa ndithu apezeka ndi zida monga zikwanje ziwiri, mfuti woseweretsa ana komanso mabagraba awiri. So yes, so nkhani yake ndipine mbava ndithu zokwana 6 azigwira Blantyre kumeneko. Yes, and anthu amene ndithu akuti ndi amene ndithu amasowetsa mtendere ndithu kumeneko ndithu madera ngati ndithu Chinamwali. Yes, komanso ndithu Chapima Heights mzinda wa Blantyre. Kuabera anthu ndithu. So azigwira ndithu zili ndi zida zina ngati zikwanje mabagraba komanso ndithu kamfuti katoyi koma maopseza nako ngati kuti it is a real gun. So anthu amene ndithu ajatidwa ali m'manja mwa polisi. Komanso nkhani imene inayimvetsa bwinobwino kuti these people they are ex-convicts. Konika kuti ati anamangidwapo. So ndikagulu mene kanapangidwa ndithu pardon ndithu chaposachedwa ndithu kanapangidwa pardon ndithu ndi katatuluka gezi kuti titani kodapa. Let's just regroup basi ambepo ndithu kumabera limodzi. So kanayamba ndithu ngati machita choncho ndithu magulu kukhala ndikagulu kokuba. So tiyamikirenso ndithu kuti kugwidwa kwa iwowa kubweretsenso ndithu makamaka chitetezo ndithu ku katundu wa anthu komanso miyoyo ya anthu ndithu madera ngati amene wa Chapima komanso ndithu Namiwawa Blantyre kumeneko. Yes, tione nkhani zina apa kuti phungu wa dera la Luncheza municipality achimwemwe chipungu ndithu wapempha anthu omwe amalemba mayina anthu olandira zinthu zothandizira anthu okhudzidwa ndi ngozi zogwa zizi kuti asamakondere. Yes, poyankhula pamwambo okhazikitsa ndithu ntchito yogawa chimanga kwa anthu osowa chakudya omwe adakhudzidwa ndi njala yomwe idadza chifukwa cha ng'amba chaka chatha. Achipungu omwenso ndiuna yona za malo nyumba ndi chitukuko cha matawuni. Yes, ati ndi zomvetsa ndithu nzomvetsa chisoni kuti pena adindo amangolemba anthu ndithu awo omwewo anthu ake omwewo kuti azipeza thandizo. Zimachitika nthawi zambiri kuti kodino m'makomunitemu kodi basi zinangopangidwa kuti anthu awawane imene azichita benefit kubwera mathandizo osiyanasiyana ndi omwewa basi anthu ake. Kodi nawo bwanji? So zimenezi ndithu adindo zimafuna kuti maziona amakhansala maphungu tiyeni maziona zimenezi kuti kodi zithandizo zomwe zifuna zipindulire anthu m'midzimu ma-constituency mwathumu kandi ma-ward mwathumu kodi zikufikira wina aliyense. Zimene zimafuna ndithu kumazisatira. Apaso ndithu mango. Let's just have a short break, then I'll be back with the entertainment news as well as the sports news. And let's enjoy this music video.
Mwina mumaesa kuninditela pano Ebani isi mulungu wango yamba Mwina mumaesa kuninditela pano Kumaso mwehiye wa yamba salekeza Mwina mumaesa kuninditela pano Ebani isi mulungu wango yamba Mwina mumaesa kuninditela pano Kumaso mwehiye wa yamba salekeza Wakati somo yamba fika na zopati Alekeni tiwonela momwe zitere Kumanenda mawe chipongwe mauowawa Soti kuli mulungu anaiwala Wandikotera, wandipambaniza Munkondo zonsezi wandiwalota Wakala bwenzi, munyengo zonsezi Wakala tandizo pa moyo wanga Uye wango yamba Mumaesa kuninditela pano Ebani isi mulungu wango yamba Uye salekeza Mumaesa kuninditela pano Kumaso mwehiye wa yamba salekeza Uye wango yamba Mumaesa kuninditela pano Ebani isi mulungu wango yamba Uye salekeza Mumaesa kuninditela pano Kumaso mwehiye wa yamba salekeza Iyamika inua mbuye Kuti simnalole antwandiseke Nandilemekeza Munanditenga kati chitsanzo Munandikweza yoakuona Mumaesa kuninditela pano Ebani isi mulungu wango yamba Uye wango yamba Mumaesa kuninditela pano ineke Mwehiye wa yamba salekeza Uye wango yamba Mumaesa kuninditela pano Ebani isi mulungu wango yamba Uye wango yamba Mumaesa kuninditela pano Kumaso mwehiye wa yamba salekeza Wango yamba Uye wango yamba Mumaesa kuninditela Yes, welcome back. We are still moving on with a morning cough live news here on your family TV GBS, and I hope you have enjoyed that beautiful music. Should be gospel music video. Sabu ntaizina nditu kumatsitsimuka kwa kumakhala ndi nthawi yotsitsimuka. Nyimbo za uzimu nthawi nditu zimathakulira yankhula nyimbo zathu nkulandiranso nditu chiyembekezo china. And tiyamikiranso ndithu nyimbo imene. And this time let's appreciate entertainment news stories that we are having inside the program. Tione nkhani za msangulutso kuti zikuti motani, nkhani za msangulutso. Yes, and nkhani za msangulutsozi tiyambe ndithu kupita pamene pandithu pa Zodiac Online. A Veronica Kampira komanso Chebinali Isa ndi omwe apambana gali wa Demi. I think izizi ndithu yayi nkhani ina imene I think zimaloto zomwezi tipite ku nkhani zina kumana kuti gulu la hip hop movement ndithu dzulo lapereka katundu osiyanasiyana kwa azigogo awiri ku Mpemba m'boma la Blantyre pofuna ndithu kuchepetsa mavuto omwe akukumana nawo. Yes, azigogo andi Beatrice Grant azaka 92 ndipo ndi Erubi Kampala azaka 76 ndipo onsewa ndithu anasiya kuyenda okha. Yes, mkulu wa gululi Ishmael Kajali wati gululi ndithu lithandiza ndithu anthuwa kugwa ndithu akukhala moyo ovutika. Yes, and izi zikudza pomwe gululi ndithu linathandizanso gogo wina ku Manyowa mu mzinda wa Blantyre masiku
awi akuchita ndithu zazikulu zedi kuchitanso ndithu thandiza makamaka ndithu anthu okalamba amene akusokera ndithu thandizo la tsiku ndi tsiku. So tiyamikire, and this is just like a start anthu inanso ndithu we can follow thandiziranso ndithu anthu ngati amenewa. Zankhala kuti mwina dziko lathu lili losauka, komano maiko anzathu andalama ndithu makhala kuti boma limathandiza ndithu anthu okalamba. Kungofika zaka zina zake ndithu basi umakhala kuti iweyo wamba ulandira chisamaliro cha boma. Kumano ku Africa kuno kosauka ndithu ndezi kufunika kuti we have to support government, we have to help government ngati amenewa kuti miyoyo yawo ndithu izikhalanso yabwino. Yes, for wina alisa kupita kumeneko, wina alisa kupita kumeneko ngati kuli kwa moyo, ngati Mulungu ndithu atisunga moyo, wina alisa kupita kumeneko kuti zakalamba tsiku lina lake zafika tisitizavala zovala tokha yayi. Sitizapita komwe ife tikufuna, komano ina akazi atigwiraso mkono kutipititsa ngakhale kumalo mwene ife sitikufuna. So we have to prepare for such day in life to come. Yes, tuonepe nkhani za msangulutso, and this time taona pa Zodiac, and tipitenso ndithu pamene pa Nation Online tuone kuti nkhani za msangulutso pamene pa kuti zikuti motani. Tipite pa Nation Publication Limited Online kuti nkhani za msangulutso pamene pa zilipo zomwe pamene panditi tuone kuti mtameni who Mtameni says the album came from a deliberate decision to step away from trends and focus on creativity. Yes, when making this album, he tried as much as he trends and only create what he felt was the best effort. So he describes Munjira as an introspective project shaped by personal themes and everyday experiences. It will so nkhani zake ndithu zimeze listening to it nthawi zina ndithu nkumaona kuti zikukambanso za moyo wathu umene timakhala tikumana nawo. Nyang'wanya uthenga osamauva bwinobwino kuti kodi uthengwa nyimbo akhalanso nyimbo ndithu zokhala ngati kuti ziku ndekuti I should not worry much poti ndikumana nyengo ngati zimenezi. One day, one time zinthu zakhala bwino. Regions Association FRA will beam live at the funeral service of Flames legend Esau Black Mamba Kanyenda at Bingu National Stadium in Lilongwe on February 4. Yes, the former Malawi national football team forward died They have finalized logistics with the Ministry of Youth, Sports and among others, former Bullets defender Osborne Nkwaze, former Bullets and Frames midfielder Octon Mutari, former Silver Striker and Frames goalkeeper Chite Marema, and Frames
former Blitz defender Petros Marueni, former while former Blitz team manager Bile Tewesa sent an apology. Amene wanditu kuti ku Kamuzu Stadium azakhalanso ndithu should be National Stadium azakhala kuoneranso ndithu mwambo ukuchitika live. So anthu ena mwina ndithu yes azapita ndithu ku Bingu National Stadium ndawalilongwe ninkhani mene ndithu yayi ndikukumbirani mwa changu changu ndipite ndithu pa ndikupatseni ma results a UEFA Champions League pozindikira dzulo ndithu kunali ndithu masewera a mu UEFA Champions League. Yeah, so mwachangu kwambiri I'll give you my results a masewera amene ayendera ndithu dzulo mu UEFA Champions League kuti zatha motani makamaka dzulo. Yes, kunali masewera ndithu dzulo Ajax 1 Olympiacos 2 Arsenal 3 Kairant Amet 2 Atletico Club 2 Sporting FC 3 Adrenti 1 Bodo Glimt 2 Dortmund 0 Inter 2 Barcelona 4 Copenhagen 1 Benfica 4 Real Madrid 2. Yes, in the club Banja 3 Marseille 0 Frankfurt 0 Tottenham Hotspurs 2 Leverkusen 3 Villarreal 0 Liverpool 6 Karabag 0 Manchester City 2 Galatasaray 0 Monaco 0 Juventus 0 Napoli 2 Chelsea 3 Pafos 4 Slavia 1 Paris 1 Newcastle 1 PSV 1 Bayern Munich 2. Yes, Union SG 1 Atalanta 0. Ndapereka ndithu masewero onse amene analipo ndithu mu UEFA Champions League ndithu tuwamba dzulo umunimeza khalira ndithu mu UEFA Champions League and ndazatalemo ndithu iyayi tsopano kupita kuma playoffs now. Yeah, kuma playoffs. Yeah, kumeneko ndithu yeah kumakhala mpira asero masewera yeah. Kumene kumakhala mpira asero masewera. So apama kungukamba ponso ndithu Arsenal kumaliza ndithu ndife perfect record sinagonjeko ndithu mu phase ya mu UEFA Champions League pamene tunena kuti iyo ndithu yayi yakwanisa ndithu kupambana masewera ako onse yes mu UEFA Champions League and yoyi ili ma points ake 24. Yeah, so zvenezi ndithu ndizapamwamba zedi yes kupanga kuti yayi mu Champions League osagonja makamaka masewera ali onse. Tafika papere pa zonse zomwe ndinakukonzerani ndithu program ine ya Morning Call Live User tsiku la lero ndiyamikire kuti munali pamenepo kutsatananso program ine ndiyamikiranso mzanga Romeo Khazika kumakina kumeneko amene amaonetsanso kuti zonse zikhale ndithu zikufikani ndithu live mtsiku la lero. Tom Kamanga Mr Morning Coffee ndi dzina langa. Ma programs abwino yes ankhani tili nawo mtsiku la lero musapite kulikonse. Stay tuned.